Apremidi zot tou. Mersi zot avek nou pou le press briefing du National Communication Committee lor COVID-19. Mo pou koumanse par lasitiasion dan bann sant karantenn. An se moman, nou ena 3753 dimoun ki dan karantenn. Parmi bann pasaze, li reprezant 417. Dan bann sant de karantenn kot bann Morisien finn ale, pou enn rezon ou dot, li selman kat. Ena sertin bann dimoun ki pou vwayaze pou al Agalega, zot si zot an karantenn an se moman, li 128. Epi bann dimoun ki dan zot lakaz, zot an self-isolation, li reprezant 3204. Lor nou bann pasian pozitif, bann pasian COVID-19 pozitif, depi le 5 mars a se zour, ziska zordi, o total, nou ena 14 567 dimoun ki finn teste pozitif. Depi dernie 24 er, kom deza dan le kominike, nou ena 108 ki finn detekte pozitif. E ladan, kan nou pran le gro sif, setadir 14 567 ka pozitif ki nou finn ena depi le 5 mars dernie, 12 517 inn fini geri, vedir zot fini bien konpletman. A lopital ENT, mo pe koz sif zordi, nou ena 45 pasian. Ladan, kat li lor ventilators, 21 li lor oksizenn. Lor oksizenn, se enn tretman ki nou donn bann pasian ki ena bann problem zot lasante, ki zot ena bann difikilte pou zot respire, zot gagn oksizenn. E ena ventenn pasian, zot lor enn obzervasion. Dan bann diferan lopital, dan bann wards dan lopital, laba osi ena bann pasian COVID, li 176. E dan bann lezot sant de tretman, nou ena nef pasian. E dan home isolation, setadir bann pasian ki teste pozitif, ki vaksine, ki dan kot zot, li 1683. Sa semenn la, nou finn ena 15 pasian ki ti dan ICU, ki zot finn bien, zot lasante finn ameliore, zot finn reponn bien a bann tretman e zot finn retourn dan bann lezot lasal normal. Bann ka serye ki nou ena an se moman, se tou bann ka kot zot ena plizier bann komorbidite, setadir bann diferan maladi, ki zot leta fer zot vinn enn bann pasian frazil, e sa bann ka serye la, se tou bann ka ki ena bann diferan komorbidite. Bann pasian ki'nn admet dan bann lopital. Kouma taler la mo'nn anonse, le sif se 176. Sa bann pasian la, zot ena bann sintom minim COVID, e nou osi obzerve ki zot ena bann lezot tretman, parski lakoz sa ki zot finn admet, zot kapav pe fer dializ, oubien zot ena malad kardiak, zot kapav ena malad kanser, oubien mem zot kapav bann pasian ki ansint, ki finn vinn lopital pou bann tretman, epi zot osi teste pozitif, e akoz de sa ki nou gard zot dan bann lopital. Mo osi donn bann detay lor bann dese ki nou finn ena. Alor, kan mo pe pran li o total, depi le 5 mars dernie, nou ena 65 dese ki li lakoz COVID. E ladan, parmi sa 65 la, se 12 ti vaksine, fully vaccinated, vedir zot ti fer zot vaksin konpletman. Enn ladan ti fer enn sel doz vaksin, epi ena 52 pasian ki pa ti vaksine ditou. Si nou get li an term ki sa reprezante, vedir 80 poursan bann pasian ki finn desede avek COVID, zot pa ti vaksine. 18 poursan ti bann pasian ki finn vaksine, epi 1.5 poursan se bann pasian ki finn, enn sel pasian, an dot mo, ki li, li ti fer enn sel doz. Mintnan, bann pasian ki finn desede, ki zot ti teste COVID, me zot koz dese, se li pa lakoz COVID, li 81. E ladan, dan sa 81 pasian la, ena 10 ki ti vaksine konpletman, e sa li reprezant 12 poursan bann pasian, dan sa 81 pasian la, sa 12 pasian ki ti vaksine la, li reprezant 12 poursan bann pasian ki ti ena, zot inn fer zot vaksin, me zot finn desede avek enn koz ki pa COVID. De pasian, zot ti fer selman enn sel doz vaksin, sa li reprezant 2.5 poursan. Epi, ena 69 pasian ki pa ti vaksine. E sa li reprezant 85 poursan bann pasian ki pa ti vaksine. Alor, kan nou get li o total mintnan, nou ena antou 146 pasian ki finn desede, ki finn gagn COVID. E ladan, taler la mo'nn dir li, 65 pasian direkteman lakoz COVID e 81 pasian, se pa lakoz COVID, se lakoz bann lezot, bann maladi ki zot ena, komorbidite, maladi kanser, maladi diabet, tansion, maladi kardiak, tousa. Tou bann pasian ki finn desede, zot ti ena bann komorbidite. E ladan, plis ki 50 poursan ti fek fer zot deziem doz. Li osi bon pou nou note ki ladan, dan sa 146 pasian ki finn desede la, se bann pasian, kan ou get toulede, vedir avek COVID ou pa avek COVID, bann seki ti vaksine, li 15 poursan, bann seki ti fer enn sel doz, li apepre 2 poursan, e bann pasian ki pa ti vaksine ditou, dan sa 146 la, li reprezant 82 poursan bann pasian ki pa ti vaksine, ki finn desede, ki ena COVID. Lavaksinasion, la, nou, Moris, nou finn ariv bann dimoun ki'nn fer zis premie doz, li 849 326, e sa li reprezant 67,1 poursan de lapopilasion inn fini fer premie doz. Bann dimoun ki'nn fini fer toulede doz, zot fully vaccinated, li 793 269, e sa reprezant 62 poursan, 62,7 poursan ki'nn fini fer zot de doz vaksin oubien zot fully vaccinated. A Rodrig, premie doz, li 24 453, e sa reprezant 53,9 poursan, e bann fully vaccinated, li 20 227, li reprezant 46,5 poursan de lapopilasion. Sa se lavaksinasion a Rodrig. Kouma zot tou kone mintnan ki le trwaziem doz de Sinopharm, sa osi apartir yer, le Minister de la Sante, dan bann diferan vaccination center, inn fini koumanse. E ki bann dimoun ki zot elizib pou fer enn trwaziem doz? Se bann dimoun ki ti fer zot vaksin koumansman, kouma zot rapel, nou ti koumans fer le Sinopharm an avril, me, e la, nou, nou pe dir sa bann dimoun la, seki inn fini fer zot deziem doz, inn fini gagn plis ki 4 mwa, zot kapav vinn dan nou bann sant de vaksinasion pou zot fer sa. E pou zot vinn laba, se biensir zot bizin amenn zot kart vaksin pou montre ki wi, zot inn fer premie doz, zot inn fer zot deziem doz, lerla nou pe fer sa doz adisionel la. An se moman, ena 11 sant atraver lil ki pe fer vaksin Sinopharm, setadir trwaziem doz, e nou konn bien ki lavantaz sa donn nou. Le vaksin, se ki kan ou fer enn doz adisionel, li permet ou lekor gagn enn iminite ki pou enn dire ki pli long e osi enn iminite ki pli robis. Se sa ki ena, ki rezonnman ena deryer lavaksinasion de Sinopharm. Le Minister de la Sante, ansam avek le Vaccination Committee, pe travay osi pou enn trwaziem doz pou bann lezot dimoun ki finn fer bann lezot vaksin. Tre prosennman, enn fwa kan nou fini fer sa travay la, nou pou vinn prezant sa. Mintnan, vaksinasion pou bann zanfan ki anba 18 an. Yer, nou finn resevwar 76 050 doz vaksin Pfizer, e vaksin Pfizer, ou bizin fer de doz. E sa de doz la, nou fer li dan enn interval 21 a 28 zour, setadir ant 3 e 4em semenn, kan ou fini gagn ou premie doz, nou pou kapav fer li. Sa de doz vaksin la, vedir kan nou inn resevwar 76 050 doz, nou pou kapav fer sa pou bann zanfan anba 18 an, setadir 38 025 zanfan ki pou permet zot, nou kapav donn zot sa vaksin la. Kouma sa pou fer? Sa, dabor, li pou tous bann zelev ki ena 15, 16, 17 an, e sirtou nou pe koz grad 10, 11 avek grad 12. Apartir mardi prosin, le 28 septanm, nou pe koumans nou kanpagn de vaksinasion pou tou sa bann zanfan ki anba 18 an. Kouma sa pou fer? Le minister de la Sante pou fer bann mobile team ki pou al dan bann lekol direkteman. Alor, toulezour, pou ena 10 mobile team ki pou al dan 10 lekol. E la, le minister de Ledikasion inn fini fer tou bann aranzman pou fini met bann paran okouran ki tel dat pou al dan tel lekol, epi bann zanfan, bann grad ki mo finn deza mansione, zot kapav vinn fer zot vaksin. Sa 10 lekip la, li pou al dan 10 lekol e toulezour, li pou al dan bann diferan lekol. Alor, nou pe demann bann paran fini ranpli zot consent form, zot deza kone la ki bann formalite ena kan fer enn vaksin, epi se zot ki donn lotorite, se zot ki sign le consent form, epi zot kapav akonpagn zot zanfan ler pou fer le vaksin dan bann lekol, bann zour ki nou finn dir, zot vini sa zour la, nou pou fer bann vaksin ki bizin. Sa kanpagn de premie doz de Sinopharm, li pou dire ziska le 20 oktob. Alor, nou pou tous 188 etablisman skoler, ikonpri MITD, pou nou kapav administre nou 38 025 doz de vaksin. Epi answit, nou pou kapav fer deziem doz. E la, sa pou koumanse apartir le 21 oktob, pou ki nou fini fer le deziem doz de vaksin Pfizer pou bann zanfan. La, mo zis fer rapel, dan sa 188 etablisman ki nou ena pou ale, li pou 69 kolez deta, 100 kolez prive ek 19 bann sant MITD kot nou pou kapav fer bann vaksin Pfizer. Mintnan, deziem parti sa konferans de pres la, li baze lor bann mezir ki pou aplike apartir le 1er oktob, sirtou lor bann aktivite ki kapav permet oubien ki pa kapav permet. Mo pou rapel ki le gouvernman ti met bann restriksion lor plizier bann aktivite. E sa bann restriksion la, li ti fer li par enn regleman, epi li finn aplike, li pou res aplike la, e apartir le 1er oktob, pou ena enn sanzman dan sa bann regleman la. Alor, mo pou koumanse par bann diferan aktivite ki pou kapav, epi nou pou explik li kouma, ki bann sanzman pou ena. Bann aktivite dan bann sant de spor, setadir bann zimnaz, bann konplex sportif. Kouma ou kone, avan, ti ena enn regleman ki li ti selman otorize pou enn maximum de 50 personn, 50 dimoun ti kapav. Mintnan, sa pou sanze apartir le 1er oktob. Ki pou arive? Vedir li pou aksesib pou tou bann staff e tou bann dimoun ki frekant sa bann sant la ki vaksine. Alor, le vaksinasion, li vinn enn kriter pou kapav rant dan sa bann konplex sportif oubien bann zimnaz. E la, tou bann sant, zot ena bann diferan dimansion, li pou baze osi lor ki dimansion enn sant ete. Pou sa, kouma nou pou fer sa? Vedir enn dimoun, li pou kapav, enn sant, li pou gete ki so dimansion ete, e li pou kapav permet enn dimoun par 4 met kare. Alor, lerla, kan sant la, li bizin fini afis sa lor so lantre, ki li kapav permet otan dimoun vinn dan so sant. E sa, li pou an viger apartir le 1er oktob. Alor sa, se enn sanzman, seki pou ena apartir le 1er oktob, lor bann akse dan bann gym, dan bann zimnaz, dan bann konplex sportif. nou pe rekomande ki bann sant parey, zot bizin ena enn bon aerasion. Li inportan, parski nou pe koz COVID-19, nou pe koz latransmision, e mintnan lavaksinasion pe amenn so rol ki ena pou zwe. Alor, sak sant bizin fini afis sa lor so lantre, ki kantite dimoun kapav rant ladan, e sa bann dimoun la, li bizin bann dimoun ki vaksine, ikonpri so bann staff ki bizin vaksine. Deziem, bann akse dan bann sant sosial, dan bann village hall, municipal hall, dan bann sant kominote, dan bann welfare centre, alor dan bann CAB. Alor, ki ti ena, bann, li ti akse bann adilt lor alphabetical orders. Alor, lord alfabetik ti prevwar, alor ou pa kapav al laba ninport kan, ou bizin gete, e sa ladan, nanye pa finn sanze. Li pou res kouma li ete. Vedir sa bann plas la, vedir sant sosial, village hall, community centres, social welfare centres, biro CAB, bann youth centre, li pou kontigne oper lor lord alfabetik. Lot zafer, se bann lie de kilt ek bann lie de priyer. Laba, ti ena enn restriksion ki li kapav permet selman 50 dimoun. Ki sanze apartir le 1er oktob, se ki li pou kapav permet 100 dimoun mintnan. Vedir 50 inn vinn 100 dimoun. Me ladan, nou rekomande ki bann dimoun ki'nn fer zot vaksin, e sa plas kot zot pe ale la, esey fer enn manier kontigne gard social distancing, seki rekomande, e osi bizin ena enn bon vantilasion, enn bon aerasion, parski la, li permet 100 dimoun kapav fer lapriyer, kapav vizit bann lie de kilt. La, avan, li ti 50. Sa, se le sanzman. Dan bann bazar. Dan bann bazar, avan, ti ena enn kontrol kan ou rantre, kan ou sorti, pou pa les dimoun, pou pa les ena enn lafoul, sa li res parey kouma li ete. Vedir, nou pou kontigne exers ki bann bazar, bann ofisie ki travay, zot kontigne gard sa mezir ki nou pa les ena enn lafoul apartir le 1er, sa nanye pa sanze. Nou pas lor bann lezot aktivite. Bann seremoni reliziez. Avan, li ti maximum, vedir ziska ler, li maximum se 50 dimoun. Ladan ki sanze, li vinn maximum 100 dimoun. E la, ankor enn fwa, si ou pe al dan enn seremoni reliziez, bizin 100 dimoun pou permet li rant laba, seki nou rekomande, se ki enn dimoun ki vaksine, e laba dan sa bann sant la, nou fer enn manier ki nou gard social distancing, distansiasion sosial, e osi aerasion, ki li bien inportan pou ki sa bann aktivite la, zot kapav permet zot, zot kapav fer san okenn problem. Bann lezot aktivite, se bann maryaz ek bann fineray. La osi, finn ena enn sanzman. Ziska ler, li 50 dimoun ki ti kapav permet zot fer bann maryaz ek bann fineray. Apartir le 1er oktob, sa osi sanze. Vedir, li pou permet a 100 dimoun. Epi, ankor enn fwa, nou rekomande ki bann dimoun ki vaksine, bann dimoun kapav dan bann sant, dan bann maryaz, tou sa, kontigne oper dan enn fason ki nou kapav fer bann social distancing, e osi nou demann bann sant, bann hall, bann maryaz, tou sa, ki ena enn bon aerasion. Sa osi, li finn sanze mintnan, vedir apartir le 1er, se 50, 100 dimoun kapav otorize. Bann evennman sosiokiltirel. Alor, bann evennman sosiokiltirel, maximum ti 50 dimoun. Ziska ler, li koumsa. Apartir le 1er oktob, li pou vinn enn maximum de 100 dimoun. Epi, apartir, ankor enn fwa, nou rekomande ki bann dimoun ki vaksine, kontigne gard distansiasion sosial, kontigne exers tou bann mezir saniter, mask e tou. Epi, biensir, bizin ena, dan bann plas la, bizin ena enn bon aerasion. Lot kiksoz, se horse racing. Alor la, pena okenn sanzman. Vedir, ou kone lekours la, sak semenn, li touzour pe, bann aktivite parey otorize, me lor kamera, alor sa, li pa pou ena okenn sanzman. Bann laplaz piblik. Bann laplaz la, ziska ler, li ti zis pou bann aktivite sportif. Nou tou kone ki ou kapav al laplaz, me selman ou pa ale pou fer piknik, ou bizin kapav nek ale pou fer, ou al naze, oubien fer bann aktivite sportif. Seki sanze mintnan, se ki ou kapav ale fer piknik, kouma Morisien kontan al laplaz, kapav ale, me fodre pa ki ena enn group de plis ki 30 dimoun. Vedir, ou kapav, apartir le 1er, laplaz, enn dimoun li kapav ale pou so lwazir, me fodre pa ena plis ki 30 dimoun ki asize ansam, ki ena enn group de 30 dimoun ki ale. Alor sa osi pou permet apartir le 1er. Restoran, food courts e fast food. Alor, ki li ti ete? Li ti ziska ler ki zot ti kapav opere, me avek enn distans de 2 met ant bann latab ki ena, epi ti bizin ena bann aerasion ki li, ou kone, ki li bien aere. Ladan, mintnan, ki li sanze? Vedir bann food courts, bann restoran, bann fast food, zot kapav koumans travay, zot kapav opere normalman, me seki nou demande ankor enn fwa, se ki zot donn akse, nou rekomande ki bann dimoun ki vaksine, bann dimoun komie kapav dan enn restoran, kapav gard social distancing, e sirtou nou met boukou lanfaz lor aerasion ki bann restoran zot bizin bien aere. Bann night clubs, bann diskotek, sa zot kontigne res ferme. Apartir le 1er oktob, pa pou ena okenn sanzman ant bann diskotek ki deza ferme an se moman e ki li pou kontigne ferme apre le 1er oktob. Mintnan, bann sinema, bann lasal sinema, bann teat, avan pa ti ouver. Alor, tou sa bann sinema, zot ti ferme. Mintnan, seki nou demande, se ki li, premie, tou so bann staff bizin vaksine. Deziem, li bizin aksesib a bann dimoun ki pe vinn pe al sinema a 50% so kapasite. Setadir tou bann lasal sinema pou kapav opere, me 50% zot kapasite. E la, sa osi, nou bizin, lor so lantre, vedir enn sinema, lor so lantre, li bizin fini mete ki kantite dimoun li kapav, ki kantite, ou kone, li kapav permet sa, sak lasal sinema ena zot diferan grander, dimansion, zot bizin fini afise ki kantite li pe permet, komie dimoun kapav rant dan lasal sinema, me li osi depann lor so kapasite, epi li bizin fini met sa lor so lantre. La osi, nou finn demann ki bann dimoun ki vaksine, ki al, enn rekomandasion ki bann dimoun ki vaksine, e biensir, kan kapasite linn diminie par 50%, nou kapav fer social distancing, e la osi nou finn demann enn bon aerasion. Mintnan, pou bann bar, kazino e bann gaming house. Ankor enn fwa, sa bann aktivite la, zot ti ferme apartir le 1er oktob. Alor, sa bann plas la, vedir bar, kazino e gaming house, bannla zot pou kapav donn akse pou selman bann dimoun ki vaksine, bann staff ki vaksine, bann adilt ki vaksine. Alor, de kategori, setadir bann staff vaksine, zot kapav rant dan enn bar, kazino, zot kapav al travay, oubien dan enn gaming house, e bann adilt ki zis bann adilt permet zot rant ladan, e sa osi bann adilt la bizin vaksine. Li obligatwar pou rant dan enn bar, dan enn kazino ek dan enn gaming house, fodre enn adilt ki vaksine pou gagn drwa rant ladan. E ankor enn fwa, ladan osi, nou dir, bizin kontigne met an pratik tou bann mezir saniter, ikonpri social distancing ek bann mezir de aerasion bizin kontigne fer. Vwala seki pou sanze apartir le 1er oktob. Tousala, li pou vinn par vwa d'enn regleman ki li pou vini pandan lasemenn, epi apartir le 1er oktob, li pou aplike. Mersi, e mintnan nou pas a bann kestion. Bann konpagni ki pe okip bann obsek, bann fineray pou bann pasian ki selman pozitif a la COVID-19, zot sif pa pe tale ditou avek seki ou pe donn nou. Kapav zis rapel nou sif ki ou finn donn nou, se 146, mo krwar? 146, wi. Dakor, me zot sif sigzer boukou plis ke sa. Kifer zot sif pa pe tale avek ou, pe sigzer boukou plis de dese, ofet? Mo pa kone, mwa, kouma zot gagn bann sif isi. Sa se sif ofisiel di Minister de la Sante. Wi. Avek tou bann ka pozitif ki Minister de la Sante finn gagne, mwa, mo bann ofisie ki travay dan mo minister, mo kone a okenn moman tou sif ki zot pou done, se bann sif reel. E mwa, mo trouve ki si ou trouve ena bann sif ki, wi, ou fer mwa kone, nou kapav, nou la pou donn tou bann sif kouma li ete. Mo pa trouv okenn rezon ki manier bann lezot pe donn, afis sif diferaman. Se le Minister de la Sante ki premie donn bann ka pozitif. Se bann tes ki fer par le Minister de la Sante oubien dan bann klinik prive. E apartir de la, nou kominik nou bann sif. E mo finn donn sif pa zis bann tes, bann pasian ki desede zis avek COVID direkteman, me osi bann pasian ki finn teste pozitif, mo finn donn sa, e zot stati vaksinal, e tou bann detay ki ena, mo finn donn li kler. Mo krwar pli kler ki sa, pena. Nou finn pran konesans osi d'enn memorandum, ofet, depi Minister de la Sante, ki pe sirkile par rapor a dispozitif pou bann dimoun ki pe mor, ki pozitif selman, e ki pena lemwayin, donk zot fami pena lemwayin pran an sarz le fineray. Nou pe konpran ki pe met zot zis dan enn sak plastik e pe met zot, pe anter zot. Donk, ki sa ve dir sa, ki zot pa gagn drwa bann obsek desant, si zot pa pena mwayin? Mo bizin dir, fodre nou respekte dese enn dimoun, nou pa fer par plezir, nou met li dan bann dispozision saniter ki bizin. Nou bizin rapel COVID-19, kouma li transmet, nou bizin aplik bann mezir saniter, epi lafason ki nou pe met bann lekor dan bann, ou kone seki provizion nou ena, se zis pou anpes lakontaminasion. Avek tou respe ki nou ena. Si zordi, kan enn dimoun inn desede avek COVID, nou bizin kone ki bann mezir nou fer e kouma nou fer li. Alor, mwa, mo ti pou kontan si enn dimoun, ninport kisannla dir nou ki alternativ ena. Fode pa nou bliye ki tousala pe fer pou protez sa dimoun ki pe manipil bann lekor, ki li konsern bann staff apartir ki zot dan sant de sante, ki li konsern tou bann, ou kone tou bann aktivite lie avek enn fineray ki ena. Tousala pe fer li bien. Depi kelke tan, se noumem ki finn train bann, donn bann training, bann formasion, bann konpagni prive, e zot pe fer li. Mo panse nou bizin respekte ki bann prosedir ki finn met an plas, epi nou respekte osi sa lekor la, pou nou kone nou fer li. Me ou ti dir oumem dan enn presedan konferans de pres ki le gouvernman pe pran an sarz zisteman pou bann dimoun ki pena enn plan finerer. Me eski sa ve dir ki zot pa gagn drwa bann obsek desant? Non, me se sa. Met dan enn plastik e anter? Non, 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 mo panse ou pe fer enn erer la. Non, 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 mo ena enn kopi di memorandum, si ou le trouv li. Non, donk, e lien avek lantet di Minister de la Sante. Wi. Donk, voilà. Bon, premie zafer, mo kapav dir ou, nou konn bien. Nou finn dir ki bann dimoun ki pena okenn mwayin pou zot kontakte enn bann servis. Boukou dimoun ena enn plan fineral. Zot deza, ou kone, zot abone, zot deza ena enn plan. Nou finn otoriz sa bann dimoun la. Me ena sertin bann dimoun ki pena nanye, ki pa'nn fer. Le Minister de la Sante, li pran an sarz pou fer tousala. Se sa ki nou pe dir. Zisteman, dekrir nou pran an sarz alor. Donk, si ou kapav donn nou bann detay kan ou pe dir pran an sarz. Me pran an sarz, li fer parey kouma bann servis prive pe fer, me set fwa si, se le minister ki fer sa. E le minister bizin fer li dan tou parey kouma pe fer par bann konpagni prive, se zis pou sa bann dimoun ki pena okenn, ou kone, pena okenn zot pa finn pran okenn plan. Be sa bann dimoun la, se le minister fer li. E fer li parey kouma bizin fer. Pourtan, le fami pa pe deplor. Non, mwa, mo maintain ki nou pe fer li, e le minister, dan tou sa kontex ki nou travay la, nou pe fer li tre, tre bien. E ziska ler, nou pa finn gagn, kone, petet ena bann lezot retar ki petet finn arive, me dan sa, pe fer li tre, tre bien e nou pe respekte tou bann norm saniter ki bizin. Nou kapav zis gagn enn devlopman par rapor, nou ti pe atann depi plis d'enn mwa, le nombre d'enfants déjà infectés, totalite. Donk, eski ou finn gagn li zordi? Eski nou kapav deza konn le sif? Dan lepase, mo finn deza fini informe konbien zanfan ki infekte. Li pa ena okenn problem pou nou donn touletan nou update sa bann sif la. Sa, li pa ena okenn difikilte. Nou pe atann, malerezman. Be, li koumsa. Ou bizin imazine ki avan le minister emet bann sif, get la zordi, mo finn donn ou enn detay lor la stati vaksinal bann dimoun ki finn desede. Se pa selman fer li, ou kone, bizin verifie, bizin asire ki sa bann dimoun la, seki finn vaksine, vremem vaksine, seki pa finn vaksine. Se lamem soz pou bann zanfan. Alor, toulezour nou gagn bann ka, zot tou okouran, e toulezour sif sanze. Alor, nou bizin asire. Mwa, mo krwar le minister pe deza travay pou donn bann sif lor sak mwa. Par exanp, la, enn fwa ki nou fini konpil bann sif di mwa out, nou pou donn bann sif la, kouma li ete. Paret pena enn intere de lapopilasion pou fer enn trwaziem doz Sinopharm. Paret ena? Pena enn intere de lapopilasion pou fer enn trwaziem doz Sinopharm. Yer, sa inn koumanse, e bann trwaziem doz ena enn kriter kler. Premie, fodre dimoun la inn fer enn vaksin Sinopharm. Deziem, fodre depi ki li'nn fer sa vaksin Sinopharm la, inn gagn plis ki 4 mwa. Be, dan enn zour, kouma nou kapav dir lintere? Fodre nou atann enpe letan, petet 1 mwa ou 2 mwa, parski pa bliye, vaksin li pa obligatwar, li ou volonter, ou bizin donn dimoun so letan, ou bizin les le kanpagn kontigne deroule. Lerla, lor enn zour, pou fer enn interpretasion parey. Fodre pa bliye ki an le 26 zanvie, kan nou ti lans nou kanpagn de vaksinasion, be bann premie zour, ti ena zis 200 dimoun ti vinn vaksine. Epi kan ariv le mwa de avril, me, nou'nn ariv, ena se zour, nou'nn ariv lor 17 000 dimoun ki finn vaksine. Be fodre pa lor enn zour nou koumans tir enn konklizion. Madam, enn sif de la troisième dose. Konbien dimoun inn fer trwaziem doz? Wi, yer, se 59 dimoun ki finn fer le troisième dose. E la, ena enn desizion de Lafrans par rapor a la pas vaksinal pou bann dimoun ki finn fer Sinopharm. Sa ve dir pou donn pas vaksinal si enn dimoun fer enn trwaziem doz dan enn lot vaksin, Pfizer ou Moderna. Eski le mix vaksinal li a letid par le gouvernman pou bann dimoun ki anvi al Lafrans kapav zisteman fer enn trwaziem doz Pfizer dan plas Sinopharm par Lafrans zisteman? Bon, presizeman, mo pou dir ou, le Vaccination Committee, li pou vini, nou fer bann plizier vaksin, e li, li pou donn enn rekomandasion ki vaksin. Fodre pa nou panse, kan la, zordi, nou ena vaksin, mo taler la, mo dir li, vaksin Pfizer, kot pou fer sa, bann zanfan, bann adolesan, ki sirtou nou pa finn fer okenn vaksin pou zot. E bann trwaziem doz, li pou baze lor bann vaksin ki a nou disponibilite ek rekomandasion Vaccination Committee. Me le mix vaksinal, li... Li enn posibilite, li enn posibilite, le mix vaksinal, me si demin, nou konn bien ki an zanvie, nou finn fer AstraZeneca, nou finn fer vaksin Covishield, nou finn fer vaksin Covaxin, epi nou atann rekomandasion de Vaccination Committee, ki zot pou, biensir, zot pou donn nou tou bann informasion ki bizin, epi nou pou al dapre zot rekomandasion, les bann exper la travay, zot dir nou ki nou bizin fer, le minister pou fer seki bizin. Koz louvertir kazino, sinema, tousala, eski ena mwayin de kontrol pou asire zisteman ki bann la pa pe depas le nonb de personn otorize? Nou finn fer li depi le debi. Non, li ena, dabor li enn regleman, e si ou pa swiv regleman, li pou enn ofans. Lapolis, bann inspekter saniter pou fer bann surprise check partou. Li normal ki li sakenn so responsabilite. Parski nou pe pas dan enn lot faz, e sak faz, nou finn fer li koumsa. Bann piblik morisien, zot konpran, zot kone ki lanze ena, ki vedir ki sa defi zordi nou pe fer, e nou kone ki manier nou pe progrese. Le progrese an faz de dekonfinnman finn depann lor lavaksinasion. Epi, nou finn progrese ziska zordi, nou permet nou ariv kot nou ete, e pou nou pas sa lot faz la, nou pase lor mem, parey kouma nou finn fer dan lepase. Me ou dakor ki malgre mezir, ena boukou relasman par rapor a distansiasion fizik, par rapor a port di mask. Donk, malgre mezir, ena bann mankman. Sakenn bizin pran so responsabilite. Li, lotorite pe pran so responsabilite, me sak Morisien, inn ariv ler ki li pran so responsabilite. Sakenn kone ki zordi, ki manier, ou kone, nou pe bouze avek COVID-19 oubien avek lavaksinasion. Alor, si sakenn pran so responsabilite, kifer nou pa pou reisi dan sa lot faz de dekonfinnman la? C'est bon ? Merci beaucoup. Édition spéciale. Édition spéciale sur Radio Plus. Bon après-midi à tous. Donc, zot finn swiv la conférence de presse du Dr Kailesh Jagutpal du National Communications Committee. Le ministre de la Santé finn anons bann nouvo protokol e regleman ki pou an viger apartir de vandredi prosin, apartir du 1er oktob. Donk, bann gym, bann sant de spor pou aksesib a bann dimoun ki vaksine e pou bizin ena enn dimoun par sak 4 met kare. E sa bann sant de spor la pou bizin enn bonn aerasion. Akse a bann sant kominoter, bann sant sosial, biro CAB, sant de zenes, pou touzour fer par ord alfabetik, donk pa pou ena sanzman apartir du 1er oktob. Konsernan bann lie de kilt, pou otoriz bann rasanbleman ziska 100 dimoun apartir le 1er oktob, me bizin kontigne gard distansiasion fizik. Dan bazar, nanye pa pou sanze, pa pou kapav permet, donk, lafoul. E konsernan bann seremoni reliziez, 100 dimoun pou otorize olie de 50, pou bann evennman sosiokiltirel, 100 dimoun parey, maryaz, fineray, 100 dimoun otorize. Pou lekours ipik, res parey, setadir ki dimoun pa pou kapav deplase. Dan bann plaz piblik, an revans, bann piknik pou otorize lor laplaz, me pa pou gagn drwa ena plis ki 30 dimoun lor laplaz. Bann restoran, food court pou kapav opere normalman, me lotorite rekomande ki bann klian dan restoran e dan food court bizin et vaksine. Diskotek res ferme, sal de sinema e sal de teat pou aksesib, me zot pou bizin oper a 50 % de zot kapasite e zot staff bizin vaksine. Konsernan bann bar, bann kazino e bann mezon de ze, akse li rezerve selman a bann adilt vaksine apartir le 1er oktob. Konsernan lakanpagn de vaksinasion pou bann adolesan de 15 a 17 an, pe koumanse apartir de mardi prosin, le 28 septanm, pou ena bann lekip mobil ki pou al dan bann lekol, 10 lekip mobil dan 10 lekol par zour. E donk, sa kanpagn la pe koumanse apartir le 28 septanm. Li konsern bann zelev de grad 10, 11 e 12. Premie doz pou et administre ziska 20 oktob e apartir le 21 oktob pou koumans donn deziem doz a bann zelev de 15 a 17 an. Sinon, yer, kouma zot kone, la trwaziem doz pou le vaksin Sinopharm inn demare e pou lazourne dier, 59 dimoun finn al fer trwaziem doz. Le minis Kailesh Jagutpal finn donn bann sif lor bann dese. Li dir ki depi le 5 mars dernie, 146 pasian Covid finn desede, 82 % ladan zot pa ti vaksine. Vwala donk, Jagdish, pou sa bann sif tre inportan. Le minis Jagutpal mintenir ki lagrann mazorite de bann dimoun ki pe desede, se bann dimoun ki pa vaksine. Bon apremidi, Nawaz e tou bann oditer egalman. Donk, bann sif ofisiel kominike par le ministre de la Santé. Alor la, ena 14 567 ka pozitif depi le 5 mars ki'nn anrezistre ofisielman. Alor, 108 ka dan le dernie 24 er, donk ant yer e zordi, ena 108 ka. Mintnan, sir le 14 000, ena 12 517 ki geri. A ENT, a lopital ENT de Vacoas, ena aktielman 45 pasian, kat sou ventilators e ankor 24 sou oxizenn, enn vintenn sou obzervasion. Wi, sir le nonb de mor, i paret, dapre le minis, setadir anviron 80 % ki non vaksine, ena 20 % ki vaksine, ki trouv donk parmi bann dese. Mintnan, regleman pou rant an viger, pou bizin pibliye a lofisiel e dan le zour a venir, pou ki sa bann regleman la, donk, ki aplike apartir vandredi prosin, le 1er oktob. Se enn gran fleksibilite, nou pe bouz ver sa reouvertir de frontier e ki donk amenn enn sertenn asouplisman dan bann restriksion ki ti inpoze ziska ler konsernan sirtou le mouvman de bann Morisien, atroupman e regroupman. E la, ke se swa sir laplaz, dan sertin lie piblik, ena donk boukou de posibilite mintnan pou regroupe, me le nonb pou bizin kanmem kontrole. E petet enn dernie pwin, lefet ki le pas, setadir le sertifika de vaksin, li pou bizin kontrole, donk petet sak Morisien pou bizin, si li anvi al dan enn landrwa kot le pas saniter li obligatwar, li pou bizin prezant sa. Donk, dan enn semenn exakteman, Moris pou fransir enn nouvo letap. Donk, apartir di 1er oktob, nou pe reouver totalman nou frontier e o nivo lokal, pou ena enn asouplisman de bann mezir saniter. Nou pou diskit tou sa avek le Premier ministre adjoint Steven Obeegadoo, ki nou linvite taler dan enn vintenn de minit. Nou retrouv zot apre le zournal d'Elodie Domaine.